Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwathingĩlĩle kana nzĩa ya kĩdemokrasia no yĩ yoka nzeo ya kũnyuva atongoi vala watũla mũtĩ ala methĩĩtwe mayĩete ndeto sya ita kwoselela silikalĩ ya nthĩ ya Kenya. Mudavadi eweta kana ita kwoselela silikalĩ nĩ kũtũnga na ĩtina matambya ala Kenya ĩvikĩĩte na ĩtonya kũkua ĩvinda yĩasa mũno kũmavikĩĩa ĩngĩ. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mũnene wa maminista vaa nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ndaneena nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo kauntinĩ ya Kwale, nĩwaelesye kana kũsukumĩĩa kũvetwa kwa silikalĩ na kũnengane ũtongoi kwa maovisaa ma ita nĩkũete ũkũno kwa nthĩ ya Kenya na kũtũnga nthĩ ĩno ĩtina kĩ-maendeeo. Ndakũlya ene nthĩ ala maendee na ũnyaĩĩkya maũvoo mĩtandaonĩ maumanwe na mũtuo ũsu. Kuna watu wanafikiri ni mchezo. Hata juzi niliona kwa mtandao wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi ambayo ndio sasa serikali nzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya Kimombo. Labda wengine wameona hiyo. Mimi nataka niwaambie, sisi tuheshimu demokrasia. Askari wetu wa majeshi wanajua kazi yao, na sisi tunataka vile katiba yetu inasema, tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia. Tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko. Kwa hivyo, kama kuna matatizo kama Wakenya, tuyazungumze kwa njia ya kidemokrasia ya halali na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu katika taifa letu. Ĩngĩ nĩwakũlya amũika ma Gen Z manenge mũsumbĩ ĩvinda ya kũthũkũma na kũendeea kũvuĩa ngwatanĩo. Ndaweta kana ngwatanĩo na mũuo wa nthĩ nĩw'o ũendeea ũtuma ene nthĩ makwata maendeeo, ĩndĩ ithokoo na maandamano ma kĩla ĩvinda nĩmekũendeea na ũtulya kĩthito kya kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akieleza Mheshimiwa Rais mambo yake ambayo anahitaji na anafanya nini, akasema kwamba yeye anapata dola. Mheshimiwa Rais akamuuliza, "Ni ukweli ama kuna nini?" Akasema, "Hapana, sio hadithi ya jaba. Ni ukweli." Sasa sisi tumejifunza lugha ingine. Kumbe kuna slang ambayo inasema hadithi ya jaba. Haya. Lakini la muhimu, nataka tu niseme kwamba vile Mheshimiwa Rais amesema hapa, kwamba tunataka Kenya ambayo inajumuisha watu wote. Tafadhali tusiondoke kwa barabara hiyo. Tujenge taifa ambalo linashikanisha kila mtu, pembe zote za taifa letu ziwe kitu kimoja, kwa sababu hatutaki tuwe na fujo. Aneena ĩvindanĩ ya ndambũka ya maendeeo ĩla yĩendee na ũtwaiwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ. Kwa hivyo, kwa vijana wetu, rai yangu kwa unyenyekevu, give the president time to implement the issues you put in his hands. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako.